Тӗлне пултӑр. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская пирӗн паянхи кӑларӑмра. Асӑрханӑр сӑвӑссем. Республикӑра ҫак хурт-кӑпшанкӑран шар курнисем пур. Ҫул-йӗр ҫӗнелмелле. Наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал Чӑваш Енре федераци пӗлтерӗшлӗ 88 ҫухрӑм ҫула юсӗҫ. Икӗ енӗн пӗр тӗллев – ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелесси. Республика Пуҫлӑхӗ Венгри консулӗпе тӗл пулчӗ. Шкул пӗтерекенсем патшалӑх экзаменӗ тытаҫҫӗ. Паян Шупашкарта математика тӗрӗслевӗ вӑхӑтӗнче 11-мӗш класс ачи вилсе кайнӑ. Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлавӗн министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хӗрача пӗчӗкренех сайра тӗл пулакан чирпе аптранӑ, ҫавна май вӑл килте вӗреннӗ. Экзамен пуҫлансан тепӗр сехетрен хӑйне япӑх туйма пуҫланӑ. Тухтӑрсем хӗрачана пирвайхи пулӑшу панӑ, анчах та тӗп хулари 38-мӗш шкула экзамен ҫырма килнӗ вӗренекене ҫӑлайман. Халӗ тӗпчев ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Куллен спортпа туслӑ ҫынсем халӑхӑн 55 процентӗнчен кая мар пулмалла. 2024-мӗш ҫул тӗлне Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫакнашкал тӗллев лартнӑ. Ӑна мӗнле пурнӑҫа кӗртмеллине Мускавра ҫӗршывӑн спорт министерствинче сӳтсе яврӗҫ. Унта Патшалӑх Канашӗн физкультурӑпа спорта аталантаракан ӗҫ ушкӑнӗн пӗрремӗш ларӑвӗ пулчӗ. Аса илтерер, ҫак ушкӑна ертсе пыма Владимир Путин Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева шаннӑ. Тӗп ыйтусене Раҫҫей спорт министрӗн ҫумӗ Марина Томилина уҫӑмлатрӗ. Тӗл пулура темиҫе тӑрӑхри кӗпӗрнаттӑрпа спорт министрӗ вырӑнти лару-тӑрупа паллаштарчӗҫ. Спорт кулленхи пурнӑҫ йӗрки пултӑр тесе патшалӑх нумай ӗҫ-пуҫ йӗркелет. Регионсенче сывлӑха ҫирӗплетмелли керменсем, стадионсем туни паллах аван. Анчах та нумай ҫӗрте специалистсем ҫитмеҫҫӗ иккен. Спорт шкулӗсенче те тренерсем кирлинчен сахалрах. Пӗтӗмӗшле илсен вара спорт тытӑмӗнче йӗрке тумалли чылай-ха. Калаҫӑва хутшӑнакансем ҫак тӗллевпе патшалӑх шайӗнче ятарлӑ программа кирлине каларӗҫ. Калӑпӑр, шывра ишме вӗрентес тӗлӗшпе ҫакнашкал ӗҫ йӗркине хатӗрлесе ҫитернӗ ӗнтӗ. Халӗ ӑна шкулсенче вӑя кӗртме пуҫлаҫҫӗ. Пӗчӗккисене кӑна мар, аслӑ ҫулхи ҫынсене те спортпа туслашма пулӑшмалла. Ӗҫ ушкӑнӗн ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ ыйтусене пӗтӗмлетсе Михаил Игнатьев Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн ертӳҫине Владимир Путина хыпар ярать. Унта Чӑваш Енре пурнӑҫлакан паха ӗҫсем те вырӑн тупӗҫ. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Венгри ҫӗршывӗн тӗп консулӗпе Адам Штифтерпа тӗл пулчӗ. Икӗ ен пӗр-пӗрин хушшинчи ӗҫлӗ ҫыхӑнусене вӑйлатас ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Калаҫӑва ҫавӑн пекех Венгрин Хусанта вырнаҫнӑ консульствин ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енпе Венгри ҫӗршывӗ тахҫанах туслӑ хутшӑнусем йӗркеленине палӑртрӗ. Ӗҫлӗ ҫыхӑнусене сарас тӗллев пуррине каларӗ. Венгрири Эгер хули совет тапхӑрӗнчех Шупашкарпа туслӑ. Чӑвашсен тӗп хулин 550 ҫулхи юбилейне те килес кӑмӑллӑ аякри хӑнасем. Паянхи тӗлпулура ҫавӑн пекех ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи хутшӑнусем пирки сӑмах пулчӗ. Промышленноҫ таварӗсемпе суту-илӳ тӑвассине те сармалли майсем чылай. Михаил Игнатьев икӗ енӗн экономикинчи пӗлтерӗшлӗ проектсене пӗрле пурнӑҫа кӗртме май пуррине палӑртрӗ. Хӑрушсӑр тата паха ҫул-йӗр республикӑра ҫак наци проектне еплерех ӗҫе кӗртнине Чӑваш Енри ҫулсен управленийӗнче каласа кӑтартрӗҫ. Тӗлпулӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Чӑваш Енри ҫулсем 12 000 ҫурӑ ҫухрӑма тӑсӑлаҫҫӗ. Федераци пӗлтерӗшли 326 километр. Кӑҫал Чӑваш Республикин 88 ҫухрӑм федераци пӗлтерӗшлӗ автомобиль ҫулне юсӗҫ. Регион шайӗнче Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар, Муркашпа Шупашкар районӗсене кӗрекен ҫулсене йӗркене кӗртӗҫ, терӗ транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗ Андрей Николаев. Волго-Вятск управ Автодор ертӳҫи Ильдар Мингазов каланӑ тӑрӑх, пирӗн тӑрӑхра виҫӗ трасса: М7 Атӑл, Р176 Вятка тата А151 Ҫӗрпӳпе Чӗмпӗр. Пӗтӗмӗшле Чӑваш Енпе Мари Республикине тата Чӗмпӗр облаҫне 1921 ҫухрӑма тӑсӑлакан ҫул ҫыхӑнтарать. Тӗп ӗҫсем М7 Атӑл тата Ҫӗрпӳпе Чӗмпӗре ҫыхӑнтаракан ҫулсенче пулӗҫ. Пресс-конференцире каланӑ тӑрӑх, приоритетлӑ проектсен шутне Сӑр шывӗ урлӑ каякан кӗпер умӗнчи эстакадӑна юсасси, ҫавӑн пекех Шупашкар районӗнчи Атӑл М7 трасса ҫинче ултӑ ҫухрӑм ҫула юсӗҫ. Тӗпрен юсав ӗҫӗсем 74 километр регион ҫулӗ ҫинче пулӗҫ. 17 ҫухрӑма тӑсӑлакан ҫул ҫинче хунар юписене йӗркелӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен 27 объектра ӗҫсем ирттермелле. Вӗсенчен 20-мӗшӗпе контракт алӑ пуснӑ ӗнтӗ, вӗсем ӗҫе кӳлӗннӗ. Ҫак ӗҫсем ҫул-йӗрти хӑрушсӑрлӑха ҫирӗплетмелле паллах. Анчах та чи малтанах ҫурран утакансемпе руль умӗнче ларакансен тимлӗ пулмалла. Вара тин ӗҫ-пуҫ лайӑхланать, тесе пӗтӗмлетрӗҫ ӗҫлӗ тӗлпулура. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Кӑҫал Чӑваш Енре 500 ытла ҫемье социаллӑ тӳлев илӗ. Ҫакӑ Раҫҫейре пурӑнакансене хӑтлӑ ҫуртпа тивӗҫтересси ҫинчен калакан патшалӑх программипе пулса пырать. Каялла тавӑрса памалла мар кӗмӗлпе ҫемьесем ҫурт туянма е ҫӗклеме пултараҫҫӗ. Республика ертӳлӗхӗ ҫамрӑк ҫемьесем пурӑнмалли кӗтеслӗ пулччӑр е ҫурт-йӗре ҫӗнетчӗр тесе тӑрӑшать. Кӑҫал ку тӗлӗшпе тӗрлӗ хыснара 397 миллион тенкӗ ытла хывса хӑварнӑ. Уйӑрнӑ нухратӑн пысӑк пайӗ – федераци укҫи. Вӑл 255 миллиона яхӑн тенкӗпе танлашать. Ытти – республика тата район хыснисенчи укҫа. Чӑваш Енри строительство, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тата архитектура министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе 360 ҫемье пулӑшу укҫине парасси ҫинчен калакан свидетельствӑллӑ пулнӑ. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ унпа усӑ курса ҫурт туяннӑ е ҫӗкленӗ. Унта валли 9 миллиона яхӑн укҫа кайнӑ. Пӗтӗмпе ҫулталӑк вӗҫлениччен 545 ҫемье каялла тавӑрса памалли мар ҫак пулӑшӑва тивӗҫмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Республикӑра сӑвӑссем ӳте кӗрсе ларнӑ тӗслӗх нумайланса пырать. Вӗсене тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн темиҫе хурт-кӑпшанкӑра энцефалит вирусӗ тупса палӑртнӑ. Сӑвӑсран сыхланмалли мелсене ман ӗҫтешсем тухтӑрсенчен ыйтса пӗлчӗҫ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ эрнере сӑвӑс ӳте ӗмсе ҫыпӑҫса ларнипе 100 ытла ҫын пулӑшу ыйтнӑ. Вӗсенчен 65-ӗшӗ – ачасем. Пӗр эрне маларах сӑвӑсран шар куракансен хисепӗ 120-рен те каҫнӑ. Ун чухне 42 ачапа тухтӑрсем ӗҫленӗ. Ӑшӑ ҫанталӑксем пуҫланнине пула сӑвӑссем ҫыпӑҫас тапхӑр пуҫланчӗ. Ҫакӑн пек пациентсем больницӑсене те килме пуҫларӗҫ. Пирӗн больницӑна та ҫак сӑвӑс ҫыпӑҫнипе 13 ҫын килчӗ. Сӑвӑс ҫыпӑҫсассӑн та хӑрама кирлӗ мар, ҫак сӑвӑса кӑларма тӑрӑшмалла. Май килсессӗн вирусологи лабораторине илсе кайса пама тӑрӑшмалла. Тухтӑрсем яланах пулӑшу пама хатӗр. Эпидемиологипе тасалӑхпа сывлӑха упрамалли центрӑн лабораторийӗнче ҫынсен ӳтӗнчен хӑпӑтса илнӗ 600 яхӑн сӑвӑса тӗпченӗ. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗнче энцефалит вирусне тупнӑ. Ку амака Ҫӗмӗрле тата Шупашкар районӗсенче палӑртнӑ. Сӑвӑс ан ҫаклантӑр тесен асӑрхануллӑрах ҫеҫ пулмалла. Сӑвӑс ернипе осложнени пулнисем пулман. Пирӗн республикӑра ун пек случайсем ҫук. Ҫавӑнпа ытла питӗ хӑрама кирлӗ мар. Ҫакӑн пек профилактика мелӗсемпе усӑ курмалла. Тӗрлӗ спрейсем, аэрозольсем сӗрме сапма юрать вӑрман ҫывӑхнелле тухас умӗн. Шурӑ ҫутӑ япала тӑхӑнмалла, ал-урасене хуплама тӑрӑшмалла. Вакцина тӑвасси вӑл календаре кӗменнине пула уна республика ытла нумай илмест. Ҫавна пула эпир 40 ҫынна тунӑ, пирӗн тек ҫак вакцина пока ҫук больницӑра. Пирӗн хулара вакцина тумалли центр пур. Сӑвӑс ҫыпӑҫасран ҫавӑнта вакцинаци тума кӑмӑл тӑвакансене яланах кӗтеҫҫӗ. Ачасен ҫуллахи канӑвӗ ҫывхарать. Ҫавна май сӑвӑссене пӗтерессипе кану лагерӗсенче 246 гектар ҫинче ятарлӑ ӗҫсем туса ирттернӗ. Унсӑр пуҫне ҫын йышлӑ пулакан вырӑнсене те шута илнӗ. Пурӗ хальлӗхе 300 яхӑн гектар ҫинче сӑвӑссене пӗтермелли хутӑш сапнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов. Шупашкарти Гузовски урамӗнчи кӑкӑр ачисене сӗт таврашӗпе тивӗҫтерекен центр умӗнче ирсерен черет тӑраҫҫӗ. Кӳме тӗкекен е пӗчӗк ывӑл-хӗрне алла тытнӑ амӑшӗсем пепкисем сӗтсӗр тӑрса юласран шикленеҫҫӗ-мӗн. Вӗсемпе Алина Сусметова тӗл пулчӗ. Шупашкарти Гузовски урамӗнчи ача-пӑчана сӗт юр-варӗ валеҫекен пункт кашни кун кӑнтӑрла 11 сехет те 45 минутра ӗҫлеме пуҫлать. Анчах та кунта 11 сехетрех кӳме тӗксе тӑракансене курма пулать. Сӑлтавӗ – пӗчӗккисем валли юр-вар ҫителӗклӗ кӳрсе килменни. Кристина Константинова тӗпел уҫӑличчен пӗр сехет маларах ҫитет. Унӑн Тёма ывӑлӗ сӗт ӗҫсе кӑна ҫывӑрса каять иккен. Шӑпӑрлана кунне 4 савӑт кирлӗ. Апла пулин те ҫамрӑк амӑшӗ кунта ҫителӗклӗ сӗт илеймест. Пӗр ҫын пуҫне пӗр савӑт кӑна параҫҫӗ. Ҫапла калаҫҫӗ иккен сӗт валеҫекенсем. 3 ача амӑшне Алина Молоствовӑна ҫакӑ пысӑк чӑрмав кӑларса тӑратать. Вӗсен ҫемйинче пӗчӗккисене кунсерен 8 савӑт кирлӗ. Пулнӑ ситуаци, что мана пӗр бутылка пачӗҫ. Эпӗ араран 3 бутылка ыйтса илтӗм. Пӗр бутылкӑна 3 ача ҫине пайлама пултарап. Парасшӑн мар сӗт, штукпа кӑна параҫ. Ирӗксӗр кайма лекет урӑх тӗле, инҫе тӗле. Кунтан 2 километр пӗчӗк ачапа ҫӳреме питӗ йывӑр. Погода та ҫумӑрлӑ, шӑрӑх ытлашши тоже. Ача ҫывӑрма та вӑхӑт ҫитет. Малтан ҫак енпе чӑрмав пулманнине палӑртаҫҫӗ ача амӑшӗсем. Ик эрне каялла лару-тӑру ҫивӗчленсе кайнӑ. Кунсерен пурӗ те пӗр ешчӗк сӗт кӑна илсе килеҫҫӗ иккен. 10-15 минутран вӗсене туянса та пӗтереҫҫӗ. Кам черете маларах килнӗ, вӗсене ҫитет. Кая юлакансем сӗтсӗр юлаҫҫӗ. Паян, калӑпӑр, 3 ешчӗк илсе кӗчӗҫ. Анчах ку та ҫителӗксӗр. Пурне те тивӗҫтерес тесен кунсерен 7-8 ешчӗк сӗт кӳрсе килмелле кунта. Шупашкарти ача-пӑча клиника сыватмӑшӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ку ыйту кӗҫех уҫӑмланмалла. Шупашкар хулинче ача-пӑча валли сӗтрен хатӗрлекен паха та сиплӗ продукцине икӗ кухня кӑларать. Вӗсем иккӗшӗ те хулари ача-пӑча клиника больницине пӑхӑнаҫҫӗ. Икӗ кухньӑна та кашни кунах контрактпа килӗшӳллӗ, ҫителӗклӗ сӗтпе тивӗҫтереҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра кантӑкран тунӑ кӗленчесене ҫителӗксӗр тивӗҫтернӗ пирки стерилизациленӗ сӗт пурне те ҫитеймест. Мӗншӗн тесен Раҫҫей Федерацинчи пӗртен-пӗр заводӑн ҫеҫ пур ҫак кӗленчесем валли пресс-форма. Ҫак завод пирӗн пата ятарлӑ ҫыру ҫырнӑ. Унта вӗсем мӗн палӑртаҫҫӗ? Пире кирлӗ кӗленчесене кӑларма июнь уйӑхӗн вӗҫӗнче анчах пуҫлайраҫҫӗ. Эпир питӗ ӑнланатпӑр, нумай пӗчӗк ачасем пирӗн продукцине питӗ юратнине. Ача-пӑча ашшӗ-амӑшӗсене пире ӑнланасса шанатпӑр, каҫару ыйтса кӗтме ыйтатпӑр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Валерий Резюков. Тӗп хуламӑр 550 ҫул тултарнӑ ятпа Шупашкарта вун-вун ӗҫ-пуҫ ирттерчӗҫ те ӗнтӗ. Хӑшӗ-пӗри ытти ҫавра ҫулсемпе те ҫыхӑннӑ. Кӑҫал вырӑссен паллӑ поэчӗ Александр Пушкин ҫуралнӑранпа 220 ҫул ҫитет. Ӑна халалласа тӗп хулари Маяковский ячӗллӗ библиотекӑра паян сӑвӑ вулакан тата хитре ӳкерекен ачасем ӑмӑртрӗҫ. Саланатпӑр, тӗлӗнетпӗр, эсӗ хура туснинчен сӑвӑ-юрӑ тӗвӗлетпӗр, хамӑр хӑвӑмӑр ҫинчен. Ача-пӑча сӑвӑ калать, ашшӗ-амӑшӗ хумханать. Тӳресем театрпа литературӑри паллӑ ҫыннисем хак параҫҫӗ. Тӗлӗнмелле те, ку ачасем калаҫма пуҫланӑ кӑна, акӑ куракан умӗнче сӑвӑ шӑрантараҫҫӗ. Ачасем сӑвӑ вулаҫҫӗ конкурс йӗрки тӑрӑх ку ӑмӑртӑва виҫҫӗрен пуҫласа 14 ҫулччен хутшӑнма юрать. Ҫулне кура виҫӗ ушкӑна пайланӑ ачасене. Икӗ номинаципе ӑмӑртаҫҫӗ вӗсем. Пушкин хайлавне вулани тата Шупашкар ачисем. Пӳлӗме ачасене пӗрерӗн кӗртеҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗн те юнашар пулма юрать. Тӑватӑ ҫулхи Мария Александрова акӑ 166-мӗш ача садне ҫӳрет. Пӗлтӗр вӑл пӗрремӗш каналти «Лучше всех» передачӑна та хутшӑннӑ. Республика конкурсӗнче сӑвӑ вуласа пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Ачасенчен ытларахӑшӗ вырӑсла хайлавсем вӗреннӗ. Тӑхӑр ҫулхи Саша Федоров вара чӑвашлине суйланӑ. Ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗнчи Пӗтӗм Раҫҫейри Ольга Ырсем ячӗллӗ конкурсра вӑл пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Капӑр, тӳрӗ урамсем, пит илемлӗ, ҫӳллӗ, пысӑк ҫурчӗсем, илӗртӳллӗ. Ай, кунран-кун ӳсен Шупашкар, ытарма ҫук, ай, хитре Шупашкар. Сашӑна сӑвӑ калама унӑн чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенӗ хӑнӑхтарса пырать. Ку ӑмӑртӑва та пӗрле килнӗ вӗсем. Ҫакӑн пек конкурссем ачасене валли ирттерни вӑл ачасен пултарулӑхне аталантарать тата ӗнтӗ ачасем чӑнах та ытти ачасене курса малалла ҫӗнтерме е малалла тата конкурссене хутшӑнма ӑнтӑлаҫҫӗ. Ҫакӑн пек конкурссем вӗсем кирлӗ тесе шутлатпӑр, мӗншӗн тесессӗн ачасем е чӑвашла, е вырӑсла сӑвӑ вӗренни вӑл вӗт-ха пуҫ мимине ҫав тери аталантарать. Пӗр-пӗр конкурса каянӑ чухне эпир ҫӗнтерме каятпӑр. Ахаль мар ҫӗнтерме. Вот шӑпах ӗнтӗ ҫак Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ тӗле эпир ҫак конкурсран айккинче тӑма пултараймарӑмӑр. Сӑвӑ вулакансен конкурсне йӗркелекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнтерӳҫӗсене ҫӗртмен пӗрремӗшӗнче 11 сехетре Лакрей паркӗнче курма пулать. Илемлӗ сӑмаха ӑнланма пӗчӗкренех вӗрентмелле ачасене, чун культурине, литературӑпа ӳнере туйма, кӑмӑл туртӑмне аталантармалла. Ҫав вӑхӑтрах пултаруллӑ ачасене тупса палӑртма, вӗсен тӗллевӗсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшас тесе йӗркелеҫҫӗ ҫакӑн пек конкурссене. Сӑвӑ-калавпа танах хитре ӳкерекенсем те ӑмӑртрӗҫ кунта. Ачасем чӑваш тӗрри тӗрлеме пӗлнине те кӑтартрӗҫ. Ачасем паян кунта хӑйсем алӑпа тӗрленӗ. Унтан вара хӑйсен аллипе вӗсем ӳкереҫҫӗ. Унтан вара вӗсен хӑйсен пӗчӗк аллисемпе татах йывӑҫсемпе ӑсталаҫҫӗ. Тепӗр хӗрачасем, арҫын ачасем тӑрӑшсах вӗт шӑрҫапа ӗҫлеҫҫӗ. Ачасем тӗрлӗ сӑвӑсем ҫырма юратаҫҫӗ халь. Вӗсене уншӑн питӗ мухтамалла. Уншӑн мӗнле каламалла, амӑшӗсем пулӑшнипе, учительсем тӑрӑшнипе, хӑйсем килте нумай ӗҫленипе хӑйсен чунри мӗнпур илемлӗ туйӑмсене вӗсем ҫакӑн пек конкурссенче ҫутатса кӑтартса пама пултараҫҫӗ. Чӑваш тӗррине мухтаҫҫӗ, чӑваш тӗррин асамӗпе савӑнаҫҫӗ, киленеҫҫӗ. Вӑл пирӗншӗн пысӑк пуянлӑх мар-и-ха паянхи кун? Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Борис Андреев. Азербайджан халӑхне пӗтӗҫтерекен уяв Шупашкарта Туслӑх ҫуртӗнче иртрӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе туслӑ ҫӗршывӑн кунне ҫулсерен ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Ильшан Шайфиев хӑй халӑхӗн юратнӑ апат-ҫимӗҫне пурне те тутанса пӑхма сӗнет. Плова ахальтен мар патша апачӗ тенӗ. Унсӑр пуҫне долма, ляванги, чута. Халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче вырнаҫнӑ сӗтелсем туллиех. Хӑнасене тутлӑ та техӗмлӗ апат-ҫимӗҫпе сӑйлаҫҫӗ кунта. Пӗрре курнӑ ҫынна чыслӑн тахҫантанпа кӗтнӗ евӗр пӑхаҫҫӗ. Ҫакна азербайджансен уявӗнче эпир те курса ӗнентӗмӗр. Илемлӗ кӗвӗпе хаваслӑ юрӑ-ташӑ пурин кӑмӑл-туйӑмне те ҫӗклерӗ. Азербайджан халӑхӗ тараватлӑхӗпе палӑрса тӑрать. Тус-тӑванла хутшӑну ӗмӗр тӑршшӗпех пырать вӗсен. Чӑвашсемпе те ҫапла килӗштерсе шӑкӑл-шӑкӑл пурӑнаҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе те, ытти халӑх ҫыннисемпе те. Чӑваш Енре вӗсен те пирӗн обществи пур, общини пур, пӗрлешӗвӗ. Вӗсем те ҫавӑн пек тӗлпулусем ирттерсе эпир уявлатпӑр, палӑртатпӑр, вӗсен культурине, йӑли-йӗркине куратпӑр, мӗнле вӗсем хӑйсене тыткаланине апат-ҫимӗҫ енчен, культура енчен, йӑла-йӗрке енчен. Паян те шӑпах та ҫав Азербайджан культура, республика вӗсен кунӗн те 100 ҫул ытла паллӑ тӑваҫҫӗ ӑна. Ҫакӑн пек савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Туслӑх ҫуртӗнче эпир савӑнса вӗсемпе пӗрле пур халӑха пуҫтарса ҫакӑн пек уява паллӑ тума яланах хатӗр. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.